to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ako pala si Dominador Ramos, taga Barangay Anulid, Baras City, Pangasinan. Siya pala itong Ekal Magazine, may sakit ako nga asma, gusto ko lang gumaling. Ito nga, narinig ko sa mga haka-haka at saka sinadya kong sadyain si Doktor Glenn Soriano dahil gusto ko ma-interview niya ako dahil gusto ko talaga mabawasan o kaya mawala yung sakit kong asma. So, nagpursige ako na ano, maski anong hirap ay gagawin ko para itong sakit ko lang, gusto ko pang mabuhay ng matagal, madugtungan pa yung buhay ko, kaya nagpapaturo ako kay Doktor Soriano na turuan mo lamang ako na gumamit ng Ekarma dahil nabalita ko mas itong Ekarma ay matibay. Dahil marami nang nakasubok daw to, kaya ako rin, gusto ko rin masubukan to at gusto ko rin gumaling. Kaya sa susunod siguro, dahil gusto ko nang mag-umpisa, nandito po si Doktor Glenn na siyang maalalay sa akin, na siya nagturo, nag-interview. Ang number lang ata ng kuwan ko, 150, pinakamataas, 180. Ngayon, umabot ng 200 plus, 200. Kaya, ito, susubukan ko. I-try ko. At saka hindi lang i-try, talagang susubukan ko po. Alam ko marami nang natutulungan to eh. Kaya baka isa na ako rito. Salamat po. Mahalagang paalala, ang Ekarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Let's go to Magic, wag mag-panic. Dahil may hulugan, easy installment, mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may Sikapmo extract ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation, noon hanggang ngayon, 73 taon sa Dagupan, 89.3 DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Mayemyem, mauran ya kabwasan na agew na Miyerkules. Miyerkules natan o Martes? Ha? Miyerkules. Atrasado yay kinmua mo. Okay. Yan, yan. Medyo gonggagalaw yay Facebook ta. Okay lan bengat. Masyadon alarem natan, mas atagey, mas alarem natan ed sayan agew so danum. Alikas ko ta kapaway kod abung, andokey la may kalsadan nasasalinap na say danum, tan kasabik diay ed kaleksab na taytay ed Quintos Bridge, amayamay la ray tricycle drivers ya ag la tinmuloy, akapark la ra ditan ed kaleksab na taytay. Tan saray kabiangan na saray light vehicles, dakel lay ag la ontuloy dia ed downtown area tan diad Rizal Street. Lapud atagey so danum. 1.11 meters. Tinmagey ya nen niman tan mampatagey nin mampatagey itan. Ontagey nin ontagey itan so danum. Anggaman ontan, anggapo so impaway a danum, inrelease ya danum manlapu ed San Roque Multipurpose Dam. Say kabiangan na Ambuklao tan Binga Dam, araya et nanlukas la ran na gate da ra nia, angibulos la ray danum, sampaten balet na San Roque. Say San Roque, say level to tan et onabot ed 280 meters above sea level. Wala ni amod mga 250 to 240 to 250. Kanyan arawi ni, ag to ni naabot itan so alert level, ta pian manrelease la ra na danum manlapu ed San Roque Multipurpose Dam. Balet, lapud agamanon day uran, sanlabi, sampegtaw ya uran, tan sabayan na say high tide, anggapo met so ontan lan dalanan na say danum, lasuran na say danum, ta ag met makasegep, anggaman ontan amayamay a ginagawa da lan drainage, elevation na saratay drainage, et ag makasegep so danum, no ag ingen onleksab so danum, mananap na say aleksab ya pasen, sikato tan so laen na say danum. Kanyan diad saray kabarangayan ya walad aleksab ya pasen, ag yo la alagaren. Lanang tayo tan ya ibabaga, ag ti la aalagaren itay forced evacuation odino no delikado la, insan kayo ontawag na pa-rescue. Iya-advise la tan na saray kabiangan na local government unit, aray LGUs, ya flood prone iran baley-baley. ya kailangan onalis ki la no man bilang nalilikna yo lan manatagey lan manatagey so danum et delikado la so ontan lan kipapasen. Ta say nunot yo ditan, say bilay met na saray rescuers. Ag met nayari ya ipasubo day bilay da ed panligtas dad kasiksikanan yo. Ag la dapat komun nagawa tan. Kaya habang masakbay ni, wala ni pankanawnawa, iner may kualaan yo natan, kailangan yo la so onlikas odino onalis, man-evacuate ed saratay pasen yon delikado ya manatagey lan manatagey so danum. Diad baley na Calasiao, wadtan la so gagawaen ya rescue operations ed saratay aleksab iran kabarangayan. Nababasak, nanenengneng ko ed social media, diad Facebook, walay manatawag na tulong ya nakaukolan la ran nai-evacuate, samantalang anggapo ni, atatey agagi mi, ra yay danum et manatawag imano la so Mayor Patrick Agustin Caramat, ya kailangan yo la so man-evacuate ed sararatay kualaan yo no araya et nasasalinap la na danum. Ag yo met dedengelen, ag yo met iimanoen iray panawagan na saray ahinsia na gobierno, aray kabiangan na opisyales yo. Insan natan, nanengneng yo lan delikadoy kipapasen yo, mantawag kayo na rescue. Nunot yo met, ha, nunot yo met so kipapasen bilay na saratay rescuer. Nunot yo. Aliwan samay sarili yo lambengat so nununoten yo. Amin tayo dia dapat mikasakey, amin tayo dia mitulongan. Pero unaen yo la ya tulongan iraratay sarili yo. No anta yo la ya delikado so kipapasen yod saratay kabarangayan yon nasasalinap na say danum o nasasalinap na danum. Maples ya, maples so itatagey na danum, ha, pinabli mi ran dumerengel. Alooban la may abung ko, actually. Kapaway kod abung. Alikas kon atagey so danum kasi amay area ya ag nadadanom et adanuman natan. Lagpas la na pueg. Aga makanono so buta, aga onkana so buta ed sarayan kaplesan. Unless, anong tawag, antoy tawag mo sama, may anggad dia ay so kinto, wade. Wade man so tawag da. May buta ya anggad kaiba lay pantalon to man. O, masaliw man natan ed sarayan kaplesan. Pero komon, aray lumalako, ag yo met aanamoten dian pankanawnawa. Masaliw natan so jacket ed saray ukay-ukay. Yan ikanad sayay bagyo tan mamauran. Amayamay la so nandeklara ya paspasen na satay state of calamity diad siudad tayon Dagupan. Et manatawag imano si Mayor Belen Fernandez ed saray kabiangan na Sangguniang Panglungsod ya ideklara so state of calamity lapud say nagagawan malaknaban ya delap ya apektado so marakel ya barangay ed siudad na Dagupan. Manggawa ra na special session ed sayan agew. Aya mangipasa na resolution ya ideklara ya ipasilong ed state of calamity so siudad na Dagupan, ta pian makagalaw so local government tan namobilize iray emergency funds, resources, and services ya aya maples konon ipasabi iter ed saray affected residents ya makapanrespondi la ran maples ed pankaukolan na saray Dagupeño. Tan maples ya naipaway, makapaway na pondo pangaliw parad sararatay relief operations ya iter ed saray apektadon pamilyan mankakaukolan. Tan suporta kono ed satay recovery na siudad. Ay, ibabaga na say mayor ya say safety yo, sikato ya so manonaan ya prayoridad. Ya wadtan so komitmento ya mangideliver na say public service ed panamegley na satay anli serbisyo. Mankakasakey tayo kono ed sayan nagawan pagsubok, bangon Dagupan. O, bangon ki la, Dagupan, bangon ki la tan. Bangon ki la. Manatawag for solidarity and cooperation. Legan ya arapen na siudad so epekto na sayay bagyo tan delap. Kailangan kono ya updated kayo ed saratay panamegley na saray official government channels tan patuloy ya manalwar lautla ed sikiran aleleksab ya pasen ya nadedelap. Katutan so panawagan na say mayor. Pero say makapasinagem balet, say ipapanengneng to ed samay video to, ipapanengneng to ra ramay ginagawa ton road elevation, kalsada ya singa ditan ed Arellano. Diman. Agto balet ipanengneng no anto lay agawa ed main thoroughfare, no anto lay agawa ed Mayombo, Karanglaan, anto lay agawa, dalan da man so simbaan, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, agda impanengneng ya asalinap na danum. Tan aray kakaabungan ditan ed satan ya Maramba Subdivision et asalinap na danum so ipapanengneng da, ya singa they are bragging ya aya ya ginawa tayon road elevation et sikato ya so makatulong na balbaleg ta makadalan la iray luluganan. Wala ed video to tan. Impapanengneng to tan. Pero agto anengneng, atateng, agagi mi ra, so downtown area, kaleksab mo diay ed Quintos Bridge, Rizal Street, downtown area, Burgos, Mayombo, Karanglaan, iner ni iraratay aleksab iran pasen ya araya et underwater. Ipapanengneng yo met a may epekto na ginawa yon pinantagey na kalsada manlapud MH Del Pilar to Arellano, traffic post number 1, ya dati konon nadadanom. Pero diad arum ey ya lugar ey, Mayor. Say kuanda ra arum, makapabegas, kuanda, makapa-high blood ko. Anto sirin met ey? Ija-justify yo tan so road elevation project. Am epekto to balet ey, agyo met ipanengneng, anto la ya. So dakel la ingen so nasusudotan ed satan. Justifying. Pero amay epekto balet, atatoy agagi mi ra, et agda met ipapanengneng. Okay, memorandum circular manlapu ed Office of the President. Aya pirmado nen Executive Secretary Lucas Bersamin. Say kuanto diay, upon the recommendation of the National Disaster Risk Reduction and Management Council relative to the continuous heavy rainfall brought about by the southwest monsoon, work in government offices and classes at all levels in Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Masbate, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Palawan, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Laguna, and Negros Occidental are hereby suspended on July 23. Ayeyeye, ayeye, ayeye. Singa kinansion mo lamay. Singa aya babasaen ko yay puro basbasaen na, sus, singa kansion nen Yoyoy Villamil la, dati agagi mi ra, geography. Ayeye, ayeye, ayeye. Philippines is flooded country. Sikato ya, tatay agagi mi ra, so Memorandum Circular Number 90 nen Lucas Bersamin, Executive Secretary ya ganggan ed Malacañang. Saray pribado ya kumpanya, siyempre, et wala lad discretion na saray mangidadaulo. Pero diad sikami, kailangan kasi, onatin kan onatin, trabaho kan mantrabaho ta nakaukolan so impormasyon. Sikami ra, tatay agagi mi ran managpalapag, kabiangan na PNP, BFP, aray kabiangan na health authorities, anggapoy suspensyon na trabaho, ta importante, kailangan kami ya mantrabaho ed onyan kipapasen na panaon. Okay, amay-amay lay nababasak ya puro tagey a danum, puro danum, danum, danum so ibabaga da la diay. Amin tayo apektado. Pero ibabagak lanti, manalwar kayo, ta no nanenengneng yon delikado lay kipapasen yo, manibakwit ki la, mananap ki la tagey ya pasen, laki lad saratay evacuation center ya inggetar na say kabiangan na barangay officials, city officials, municipal officials, provincial officials, and national government. O, aya calamity, ha? Calamity fund. Tayo latan, no wala ra onyan nagagawad saratay kalamidad. Ay, nako. Naitepel da ni, naitepel da ni, atatoy agagi mi ra. Aya la, kuanda. Ha? As kasi imla lamet ira, napankanawnawa. Ay, nako. Nakonsinsia ki met komon, pero los buenos. Nadakel ira ratan ya say calamity fund, onsabin kadapadapan. Nakakalawit fund. Aramay talagan manepeg ya makawat, ag ka naiitdan, tan aliwan lapag. Ne, say danum, say danum ya onloloob natan ed saray kakaabungan tayo, say danum ya mansasalinap ed saray daladalan kalsada, anggapoy kolor to tan. Anggapoy kolor to, aliwan green, aliwan ambalanga, aliwan blue. Kanyan dapat anggapoy pinili ed satan ya distribution na relief. Araratay lista uran. Ha, lista uran, mangilista na saray kangaranan ya nauran. Amin tayo, sinaplit na dagem tan danum. Kanyan ilapag dapat, aliwan dikolor. Tan aga dapat pangkuartaan yay abitla ya kalamidad. Pero los buenos, antayo la tan, atateng agagi mi ra. Good morning kinen former barangay Kapitan Ninoy Siapno. Nanonotan ta kan lanang no onyan calamity. Ta aman lanti balbaleg ya discrepancy nen sika so angiter na say report mo ed barangay mo nilirad sararatay pangusar na calamity fund. Aray arum ya kaiba to ra, atateng agagi mi ran kapitan, 1,500 per kaban, sikato 1,000 ang pangaliw to, no mo patanay. Eh, parehas met labat ya klase. Wala ni may belas ya agto gabay so paluto. Oh, walay belas ya agto gabay so paluto. No ilutom la, wagwag kanto. Oh, di ba? Wala ni may belas ya lulutdaan. Nilutdaan ya klasen belas. Anto man, Richard? May belas ya nilutdaan. Dinurado. Oh, aratan. No amay agto gabay so paluto, wagwag. Takot eh. Wag, wag, kanto. No lutdaan mo la, dinurado. Aya, papaelekan ko labat ya kaibak dia, ya si Richard Olanday. Piano ag tayo met mamproblema, mangngenges ed sayay kalamidad. Dakdakel ni dapat ya pisalamatan tayo. Ag tayo dapat pai-stress. Misalamat tayod blessings actually. Ta akabangon ti ni, akaliing ti ni. Mabilay ti ni. Tan ligtas tayo ed sarayan kalamidad. Kanyan dakel ni so dapat ya pisalamatan tayo. Kailangan, we must be grateful. Araratay wadtan ira ya nalilikna tayo natan, think positive. Okay, ha? Amin, halos ed luyag na Pangasinan, apektado na saya. Pero ararayay ibabaga tayo lanti, no aga kaya na saratay luganan yo, no light vehicle iraratan, et agyo la ra idalan sararatay delikadon na pasen. Ditan ed Barangay Mayombo, amay kolaay paleksab ditan. At alalarem la tan. Pero bilibak ed samay jeep, ha? Bilibak ed samay jeep, sinugod toy alarem a danum. MacGyver so driver to man. Sinugod to. Viral ed social media. Diad paloob ed ken, may kolaay paonlad terminal na saratay buses. O, tinatanong ni ODC, si ODC, passable ba ang kalsada sa Dagupan? Yung mga light vehicles, hindi po pwede. Yung mga light vehicles. Dito nga lang po sa pagbaba mo sa tulay sa Quintos Bridge, marami na pong huminto diyan. Hindi na po sila tumuloy patungong Rizal or downtown area. O, ingat ka diyan sa may Mayumbo, Karanglaan. Delikado rin diyan, mataas. Mga truck lang ata ang pwede. Wala ray areas, ha, anggad diman ed De Venecia Extension. Medyo atagey met lad tan, Barangay Tapuac, ataragey met lad tay danum. Imagine, ararayan kalkalsada et inyaatagey la tan, elevated road la ratan. Singa saya so kabiangan na Rizal Street. Intagey da la ya. so Rizal Street. Ya anggan man ed samay kulaay traffic post ed kanto na Rizal tan na Perez. Intagey da la tan ya karsada, pero underwater nin sinsia ed sarayan kaplesan. Fernandez Street, intagey da met la tan, pero underwater ni iray arum a porsyon ditan ya kaskasian met irarayay negosyante. Apektado so negosyo ed sayan kalamidad. Amayamay so nankapot na puesto. Wala ray gabay mon saliwen, ag ka makasaliwen gapo anggapoy kuarta no ontan ira ya delap. Ta mankapot met lamlamang ira ratay negosyo, marakel. O siki met ya manlalako na pising, sira, ag yo met ananamoten so pankanawnawa ya aratay manlakoy karni, amin ya taganoy laman ya ilalako, ag yo met anamoten so pankanawnawan, itagey yo met so presyo ya say rason yo. Ta abagyo kami lanti, kanyan intagey miy presyo, andi met a. Ta abagyo la, tumtumba la ratan ya tantanaman yo. Inaani yo labat, insan yo ilako na atagey a presyo. No ag da met tan saliwen, di nabolokan kayo, di ba? Say kuanen na former barangay captain Dante Paragas, anggapo lay ondadalan ya luluganan ed Mayumbo, kuanto. O, atagey tan ya pasen, Mayumbo. So, kuanto, anggapo la so ondadalan ya luluganan ed Mayumbo. Nayarin aratay light vehicles, pero how about iraramay Five Star Bus, aramay Victory, siguro truck, sarag to ni. Ditan ed Gomez, Barangay 4, inyatagey day karsada, pero underwater, kuanen Irenio, amigo Irenio Velasquez, tan si Wilma Cabico. Nasasalinap iray danum. Say abung amo nen Barangay Kapitan Raul, o former Barangay Captain Raul Saison, siyempre, asingger tan ed samay creek, kanyan onloob met so danum. Amin tayo, ha? Amin tayo. Apalasapas ya. Wadtan ya anggapoy pinili na sayay danum. Kanyan anggapo met komon so pilien na satay rasyon. Onloob lay baloto ed abung mi, karsada mi, kuanen Daily Norsagaray, ditan ed Pantal Bukig. Say kuanen Manong Ben Jovellanos, anggapo aro, I told you before, kuanto, ya treat the source, not elevation. Good morning, kuanto ni man. Anap mo no iner so kalay problema ta sikato tan so ayosen, aliwan konon satay road elevation. Ay dakel ki la ya mangibabagad satan, and even our engineers ya nanlalapo la ed DPWH for how so many years. Mga 20 years in service ya nantrabahod DPWH et ag da panisiaan. No sikati labat, Manong Ben, Joby, layman understanding, natalusan tayo tan, tawag tayo saya, atatapew nen say kinaykay na manok, antam la. Pero they refuse to believe, they refuse to understand, they seek for the truth, but refuse to believe. Alarem, kuanen na amigo Joey Daroy, Cecil Morante. Mayamay kayon kangaranan ya amin diay. Sige. Maabig ya kabuasan lan amin ed sikayo. Ya pinablin dumerengel, ya manmomonitor, manbabantay, manderengel ed sayan programa tayo. Ipasabi yo labat la so problemad Tan kipapasen yo, o singa saya ibabaga nen Preciosa de la Cruz. Say kuanto, alarem la dia ed Bacayao Sur, kuanda. Laut la ditan ed Sitio Patalan. O araramay lumalakoy karni ditan ed Malimgas ya taga ra Bacayao Sur. Manal-alwar kayo, no mambilang delikado, ag ki la ompapaway a manlako, anosan yo ni. Pero andi, anggapoy pambilay, kuanda, anggapoy saliw na taganoy laman. Ta sikara et manlalako lambengat, ag da met kayaryan so puisto tan saramay ilalako. Kanyan say kuanen Josephine Diaz, duma kono so kaalarem to natan diman ed Bonuan Bukig Gonzales. Ditan ed tatawagen dan Little Tondo, atagey konoy danum ditan natan. Say kuanen na Jimmy Torrio, 9 a.m. so sankabalgan ya high tide, ontagey ni so danum, mapmaples so agos. Kuanto, ag to ilaloan kono ya onyan tampol so katagey na danum. O asingger ki met lamlamang ed saratay elevated road ya ag nasasalinap na danum, kinano ditan ki met ni pansamantala. Ikarga yo ra ratay luluganan yo ditan. Si Conrad Nepomuceno, anggano onya atagey so danum, sikato mangilalakoy danum. Kumusta ki met lad tan ed Sitio Kalamyong? Wala kayod kapegleyan na sararatay katanggalan. Asikaso yo met ditan. Sitio Kalamyong, Bonuan Gueset. Ag makapaway, kuanto nen Bong Kabigon, ta asalinap iray danum. Okay, say kuanen JJ Gamboa, jumper boots so dapat kono ya gamiten natan. Say kuanen Madam Tana Minsias, o, nararamdaman na natin ngayon ang epekto. Wala namang depekto kung di, ano yung kanta ni, ano, Dong Abay? Oh. Wala namang epekto kung hindi ka depekto. Anong tawag doon? Oh, kung mayroon kang depekto, ay pasensyahan na po, pasensyahan na po kung mayroon siyang depekto dahil maraming epekto. Ano ba yung kanta ni Dong Abay na yun? Bigay mo nga sa akin yung lyrics nun. Yung hindi naniniwala sa mga epekto-epekto, wag nyo nang, pabayaan nyo na. Wag nyo nang sabihing may depekto kung wala pong epekto. Amin mandadasal, mampupos ya ontonda lay uran. Akin met ey, atagey lay kalsada, anggapoy mandadasal o manririak ya itonda la. Ay, aramay aga napapasokan ya danum o delap natan, nasabi la ra, nasasabi la ra, may dati kono naga nalolooban, nalilikna da la so epekto na aksyon da. Apirdi lay Dagupan, makapaermen, kuan. Anos, Madam Tana. Actually, makakalek ak labat irarayay ipupos dad Facebook. Ya mandasal irad panamigley na Facebook, antayo singa di ibabaki Dios. Ha? Diyos ko, Lord, pahintuin mo na, ikaw naman ang may gawa. Imagine mo tan, wa. Dasal man kasi, o igaganggan mo lay Dios. Ay, nako. Di, anosan yo la yay petaan to, danum, ta walang rest in peace sa impyerno. Apoy diman, hindi maapula ang apoy, unquenchable fire. Walang rest in peace doon. Kaya dito, maski may tubig, okay lang, doon apoy. I hope not to see you in hell. Kakalek ya eh. So kaibak ed technical side, si Richard. Okay, may nagpapabati na talagan birthday to wadman ed Rosales. O, siopa may batien ta natan, Sophia Matias. Talagan birthday to. Pinapabati mo pero walang pangalan. Okay lang. O, ingat-ingat, former Kagawad John Ramos, wala kayod gilig na ilog. Asikaso yo, baka nakasukos ira ratay lusek yo ra ditan. Ingat-ingat. No delikado, man-evacuate ki la. Si Madam Kagawad Bona Mendoza, wadman nid Amerika. Happy, happy birthday ed kinen Maring Celia Seralde Barroso ditan ed San Fabian, Subol, San Fabian. O, kumusta? Subol so danum ditan. Belated happy birthday ed kinen Kabsat Jimmy Padilla. O, say kuanda ditan ed Mayombo, pati truck kono, ag la makadalan, pati truck. Tinatanong ni ODC kung ano ang mga passable road going to R1MC. Saan ka ba, kwan? Yung point of origin mo, saan ba? Kung galing ka dyan sa Calasiao, pwede kang dumaan dyan sa may Mangaldan, going to Bonuan, Bonuan to R1MC Extension and R1MC Arellano. Pwede kang dumaan dyan. Kung galing ka naman sa Lingayen, pwede kang dumaan dito sa may De Venecia Extension. Unless mataas ang tubig sa may parte ng Lucao. Pero ang alam ko, mataas din yung area na yan. Ditan kono ed siudad na Urdaneta, Barangay Nangkayasan, atagey met lay danum. Kuanen Peter Duterte. O, kinukumusta nyo si Napoleon ko, si Benji Tan, ayun. Baha po sila. O, ditan ed Calmay, Barangay Calmay. Talagan dedelapen met itan ya area ta walad abay na ilog. Anengneng ko may in-post nen Maestro Belisario, alooban so simbaan ditan ed Calmay tan Carael. O, di ba, Ferdinand Narnola? Pati ay Saint John Cathedral, atati gagimira, et alooban met na danum. Aliwan blasphemia, joke only labat. Balang ko, walay gawaen dan baptism by immersion of water. Danum la, tatoy gagi mi ra, sabi la so simbaan Saint John, ta apektado ed satay road elevation, ditan ed satay Jovellanos Street tan sayay Burgos Street. O ditan ed Barangay Bued. Kumusta lay kipapasen yod tan? Karing Noel Lumboy, atagey met kasi danum ditan, pasabel met kasi luluganan ditan. Rati-rati sikayo so manonaan met ya dedelapen. Tetepeten nen Rudy Fernandez so katedral no wala ni delap. Di ba sika man so walad dalem ya a-picture da? Aliwan sika man sirin. Sipakanengneng ko sika, ta balbaleg a eges. Okay, ditan ed Bacayao Sur, ed Culay San Roque Road. Mangitatagey la ra kono na sararatay gamit da. Good morning, Engineer Robert Matias. Kumusta la? Antoy kipapasen yod tan ed Dior Village? Asumpalan dan in-upgrade o in-elevate so karsada yo ditan? Anggapoy nanaalak a impormasyon kinen Engineer Robert Matias. Lautla sikato ta abay na ilog. Sigurado underwater so loob na abung to nia. Okay. Say kuanen na Kagawad Mirna Esteves, manatawag imano ed saray kalugaran to, kabarangayan tod Pogo Grande, ya manalwar, lapu lan tid atagey la so danum ditan. Agyo la kono lilingwanan so mampikasi ed Dios ya Katawan. Say kuanen Sam Kayabyab, tetepeten to no mamura so bangos. Actually, mas mabli. Aramay datin 150, naabot la lamet ed 200. Wala ni singit. Kumustad tan ed Barangay Anonang, Kagawad Mike Labsan, linmipwa la may irigasyon yo ditan, asalinap lay kaalogan yo. Kaskasian iray dumaralos natan a tatay gagi mi ra ta pati say bunubon da. Araramay pagepagey ya intatanem da et nasalinap na danum. Iramil Velasquez, natalusan ko tay kipapasen mod tan ta sanabay ta met labat. Saksakey a barangay so kulaan ta. No siak et nadoobay danum, di mas lalod sikayo ta asingger kayoy katanggalan. O, ditan kono ed Barangay Poblacion Oeste. Wala met la ray asalinap na danum. Water word, kuanen Antonio Almasan, ag la kono napukpukan. Kumusta met lad tan ed Bayanihan, Karanglaan? Singa relax na relax si Charito Lumibaw. Okay, sarag yon ipasabi raratay sitwasyon ed kabarangayan yo, just in case et wala ray manmomonitor met ya ahinsia na gobierno tayo, aray kabiangan na CDRRMO, MDRRMO, PDRRMO, tan diad kabarangayan. Et wadtan ya tampol so rescue. Agyo la alagaren so forced evacuation. Okay. Say pinmapaway la ra konoy baloto natan, ya nayarin araya et ondalan la ed downtown. Sikato labat la ya kono so possible, kuanen Sarlo. Happy, happy birthday kinen George Gonzalez tan si Cesar Jace. Anggaman ontan ya oran, anggano anggapoy selebrasyon, misalamat tayo. At siyempre, mabilay ti ni ed sarayan kaplesan. Naitdan ti ni tsansa, atateng agagi mi ra, okay? Doktor Vicente Bernardo tan si Doktor Wendy Bernardo, good morning. Ito, may advice po sila rito kung ano ang dapat inumin na gamot pagkatapos lumusong sa baha. Okay. Paano ito? I-print mo nga ito para natin, i-enlarge mo, para mabasa natin kasi maliliit yung kwan nito. Magandang advisory ito, anong dapat inumin na gamot pagkatapos lumusong sa baha. Mula po ito sa National Kidney and Transplant Institute na post ni Doc Chino na share sa atin ni Doktor Vicente Bernardo. Sabi ni Barangay Kapitan Macmac Gutierrez, lahat ng mga kabarangay niya, almost all areas po may baha, lalong-lalo na po sa may 7-Eleven Bonifacio at sa may Sitio Macario, Careenan Creek. Malalim po, kaya ingat po tayo. Huwag na po kayong dumaan sa may AB Fernandez West, papuntang Milis at 7-Eleven Burgos Street, dahil sigurado pong titirik ang sasakyan nyo pag maliit po. Kuha po ito ng CCTV natin yan. Wala, kamonitor ed CCTV so Barangay Poblacion na Oeste. Kanyan ipapanengneng ya nen Barangay Kapitan Macmac Gutierrez, tan wala ray advice to ya ag ki la ondadalan ed satay area na itan ed West Central to 7-Eleven, going to ayay downtown area ed Milis. Katon wadtan, atateng agagi mi ra, so katagey na danum. Okay, mangi-share met na video si amigo Napoleon Co, nilira ed sayay kipapasen na say atagey ya danum diad parte na siudad tayon Dagupan. Belated happy birthday ed kinen Noli Barceliano Francisco. Ni ayay wadtan ya nasasalinap tayo na danum, atateng agagi mi ra, anggano wala tayod loob na abung, kailangan tayo so mambuta. Kailangan tayo so mambuta, atateng agagi mi ra, ta no atagey so danum, et ambetel itan. Ano, akayakyak tayon lanang, kadakat tayo danum, ambetel itan. Posible ya wala ni naala tayon sakit ed saratan. Aliwa labat ya leptospirosis, dakel ya klasin naalam ya sakit ed saratay virus odino bakterya, mikrobyo ya awit na satay danum. Okay, walay impost ed sikatayo nen amigo Napoleon Co ya niara, nalgep iray luganan ditan ed Rizal Extension. Singger kayo ed Riverside, o, ha? Singger kayod ilog. No walay naitulong tayo, ontulong tayo, ha? Service above all, service above self. Kailangan itan. Atay melag labat ya nagawa mon tulong, small act of service can have a profound impact on the lives of others. Kanyan anggano melmelag labat, anggano katiting, basta tinmulong ka, pero wala met balet iraramay anggapoy credit inside, no credit inside, o kaya no debt of gratitude. Anggano natutulongan mo, atatoy gagimira. Be that may, anggano ontan la, anggano ontan la, ya ontan so nagawa, et sinsia ni, tulong ka ni. O si James Embornal, wadya la, in-forward to la so gawad loob na abung to nia, alooban met la na danum. Say asikasom labat la tan ag ka nalooban na matakew. Ta limasen to so amin ya kagawaan mo, amin ya kayarian mo tan, no matakew, limasen to. No say danum so linmoob ed sika, limasan mo. Limasan mo may abung mo ya ed satay danum. Pero no say matakew so akaloob ed abung yo, ta masamit so kakaogip natan, limasen ton amin iraratay nankabli ran kagawaan yo. Andi bali lay danum so onloob, ta no kasumpalan to, siki lay manlimas. No si matakew say limasen to, ratay nankabli ran kagawaan yo. Kanyan ingat, ingat ki lan bengatla, ha, ed onyaran na klasin kipapasen na panaon. Actually, in-suicide ko labat lan inlebleb may luganan ko. Kapataktakot, baka ontirik ak ditan ed kaleksab na taytay. Problema la lamet ditan, mabli la lamet iray pa-repair ed sararatay luluganan. Pero dakel met nin sinsiay ompapaway, awa. Ha? Kuanta no mampapa-display met ira, ta aka-short-shorts met ira, anggano nababasa la, mandimpo la. Mandimpo lay Maria et sige nin sinsia. Eksakto! 1 minuto kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni ra so pakabat manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmu extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderyak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto to na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Nangangalahati na ang taon! At bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya, dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096, series of 2025. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa iKarma. Dahil sa iKarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa iKarma. Mahalagang paalala, ang iKarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kaunggagawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Let's go to Magic, huwag mag-panic. Dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa'yo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Time. It is now 7:10. That time check was brought to you by Eternal Crematory Dagupan. Eternal Crematory offers an affordable and convenient way to honor your loved ones. With our modern cremation and columbarium facilities, we follow strict sanitary protocols to ensure the highest standards of care. For more information, visit Eternal Crematory, located inside Eternal Gardens Dagupan, AB Fernandez Avenue West, Dagupan City. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 PM. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. DWIZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Okay, aray gabay ton mibiang ed DWIZ. Mankakaukolan kami na account and sales executive. Immediate hiring niya with salary and commission. Man-apply kayo diad DWIZ, Rizal Street, Bed Box, fourth floor, Bed Box Hotel, Rizal Street, Dagupan City. Diad Barangay 2 and 3. Okay, may tanong dito. Mahina ako sa math. Tanong ko lang, na-solve ba ng pagtaas ng kalsada ang baha o mas lumala? Yun. The thing speaks for itself, madam. Sabi ni Kuya Boyet, possible ba ma-lowered to R1MC for light vehicle? Possible yan. Kasi magmula dyan sa Maluwed hanggang dito sa Perez Boulevard, mataas na po yung kalsada dyan. Pwede kang dumaan hanggang dito sa may kanto ng Maluwed, MH del Pilar, diretso yan sa R1MC. Ang problema mo, pabalik. Ang problema mo, pabalik. Unless papayagan kang mag-counterflow sa traffic. Kasi manlapu kad tan ed Maluwed eh. No manlapu kad Maluwed, ondadalan ka dia ed Perez Boulevard, di ba, tagey lay karsada ditan, balon kintan, simentado. Ag ka labat ondadalan ed samay sakey a side ta ag ni asumpal, tagey ni danum to tan, dalan kad samay simentado. Manlapud tan ed Maluwed, diri-diritso tan ed Perez Boulevard, ya anggad dia ed R1MC Arellano. Makadalan ka so light vehicle. Pero, no ompawil ka la, sikato man so problemam natan. Dalanan mo ey, paonlad Maluwed ey. Ondalan ka diad Quintos Bridge, ondalan kad Rizal. Unless kuanko, man-counterflow ka. Makapawil ka. Si Gani Marciliana, hindi po kaya ng Innova ang dumaan sa Mayumbo. Sinabi nga kanina ni former Barangay Captain Dante Paragas, wala na pong sasakyan na dumadaan doon, pati truck. Ito ang bilib ako kay Benedict Dumayas. Walang dahilan, maraming paraan. Okay, sabi niya ay yung sila ay naglakad na lang para pumasok sa trabaho. Sabi niya, "Kaming mga security guard, walang baha. Go, go, go para sa pamilya natin." Maglakad na pumasok sa junction to Perez, Idol. So, ibig mong sabihin, naglakad ka rito sa Rizal hanggang doon sa Perez BDO. Kasi walang makadaan na sasakyan. Water word tayo ngayon, ha? Water word tayo. Huwag kayong magpa-Kevin Costner diyan. Elizabeth Tinte, Jomar Mac Landingin, Jerry Lara. Rhoda Bernardo, si former Barangay Captain Jonathan Rillera ditan ed Basing, si Joseph Agpawa Estrada ditan ed Mangaldan. Kumustay sitwasyon yod sararatan ya kabarangayan yo? John Dexter Kalimlim, si Ariel Bandong ditan ed San Jacinto, Rafael Mangalyag. Si Albert o Abet Antipolo, sigurado, nalner kayo ditan, wa? Alakneb kayoy danum ditan. Basi met ed samay ipopost nen Kapitan Makmak. Okay, say kuanen John Dexter Kalimlim. Ag la kono nayari, koy si Boyet. Ag a kono nayari ondalan diman ed datin Central Bank ed Burgos, gilig. Alarem ni ta ag ni asumpal may dalan. Ama may palasor. Di ba? Ama may palasor. Okay. Ama may palasor. Ag ni nayari kono so ondalan ditan. So, ano, akamonitor ka, Boyet, ag to ni sarag so ondalan ditan kono ed kualay datin Central Bank ed Burgos. Amay mismo ya kanto, aduga, ta ag ni asumpal manayaman. Santak no asumpal la tan. Abayag la kasi. Solok lan sakey taon amutan ya gagawaen da ran proyekto diad siudad na Dagupan. Si Jelod Sandoval say kuanto, mas mataas ngayon ang tubig sa Carael from Jelod Sandoval. Yun na nga eh, nakita ko yung simbahan dun, lubog sa baha. Pati sa Calmay. John Van LG, Romy Sabala, JR Mamaril. Walang pasada ngayon, Abet Antipolo. Amin. Ninyo pa epekto to ya. Apektadoy trabaho, apektadoy negosyo, paralyze, atatoy gagimira so totoo da sararatay yakar dad trabaho, negosyo, tan arara, ay nako. Balbaleg ya epekto to ya so abitlan danom, minabli mi ran dumerengel. Kanyan, amanal-alwar kayo, kayo basta-basta onlulusong ed satay danom, ta posiblen makala tayo na satay sakit. Posiblen makala tayo na satay sakit. Okay. Walay impost ed sikatayo nen Doktor Vicente Bernardo, say kuanto diay, Ang leptospirosis, ha, in-forward ed sikatayo yan nen Doktor Bernardo. Ang leptospirosis ay impeksyong makukuha sa paglusong sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng hayop kagaya ng daga. Ito ay maaring magdulot na habang buhay na pagpapadialysis o pagkamatay. Ano ang dapat inumin na gamot pagkatapos lumusong sa baha? Doxycycline. Okay? Ang doxycycline, ito, warning, babala. Ang doxycycline ay hindi inirerekomenda sa mga nagdadalang tao, nagpapasusong mga ina, at mga batang nasa edad 8 o pababa. Aga nayari iraratan. Panon to ra ray 4, 5, 6 years old ya wadtan iran batik-batik ya manaames ed saya, ontatampisaw ed danum. Isang paglusong sa baha, kung wala kang sugat, low risk daw yan. Ha, mababang peligro diyan. Doxycycline, sabi niya rito, dalawang kapsula, 100 na milligram per capsule, single dose sa loob ng 24 hanggang 72 na oras. 24 up to 72 hours. Kung mayroon kang sugat, isang paglusong mo lang sa baha, kung mayroon kang sugat, moderate risk. Doxycycline, dalawang kapsul, 100 milligram, isang beses kada isang araw sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Umpisahan ang pag-inom sa loob ng 24 hanggang 72 oras pagkatapos lumusong sa baha. Yung madalas na paglusong sa baha, may sugat o wala, high risk ito. Ha, mataas ang peligro dito. Doxycycline, dalawang kapsul, no, tigwa 100 milligram, isang beses kada isang linggo hanggang matapos ang exposure. Yun, ha. Dalawang kapsul daw ang inumin mo isang beses kada isang linggo hanggang matapos ang exposure. May sugat ka man o wala kung madalas kang lumuluhong sa baha. Kung may sugat, ito, doxycycline, dalawang kapsul, isang beses kada isang araw sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Umpisahan ang pag-inom sa loob ng 24 hanggang 72 oras pagkatapos lumusong sa baha. Piano iwas ed satay impeksyon ya naala ed pantampisaw tayo ed delap o danum, kontaminado na say sirit na saratay ayep ira ya singa say otot ya nayarin mangiter itan na habang buhay ya pampadialysis odino ipatey mo tan. Advice na saray doktor sitan, atateng agagi mi ra, ha? Okay, Kuya Buyet, yung daan daw doon sa dating Central Bank sa may kanto ng Malewed, ng Burgos, Perez Boulevard, ay hindi pa rin daw pwedeng daanan. Malalim daw yun, sabi ni John Dexter Kalimlim. Hindi raw pwede sa mga light vehicle, kaya hindi ka rin makadaan. Kala ko tapos na. Hindi ko naalala, mayroon pa palang pababa doon bago ka umakyat, ano, papunta doon sa, ano, Jam, Sweet Jam. Oh, okay. Naalala ko na. Thank you, John Dexter Kalimlim, sa info. Melba Flores Serna. Walan ti lay 25 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Tan arum ni ra ya impormasyon na balita ed sayan programa tayo. Si, good morning ed kinen Mother Lucia Austria, si Madam Lucia Austria ya manderengel met natan ditan ed Malta, Malewed. Nasa Malta pa ba ito, si Madam Lucia Austria? Okay. Mapalasapas ni siya. So, text messages. Happy, happy birthday ed kinen Frankie Aquino. O, tan, wala lay advice ed sika nen Aling Pasing, ha? No more alak, no more alak. Siyempre, mimpikakalan na ospital ed satay alak. Pero agay lay samit to tan, awa. Anggano nopiraan da ka la, anggano patey-pateyan ka la, anggano mabeng ka la. Sanlabi sanago ni inom, awa. Masamit. Sige. Siopay napirwisyod satan? Aliwan sika say napirwisyo, say ateng mo, ta manggastos, tan naabalan, anto, napirwisyon mambantay ed sika ed ospital, ta araratay kainuman mo, daka met dalawen lamlamang. Okay. Aray kaparak iran music lover, aray rockers, si Ozzy Osbourne. Walay impost dad sikatayo diay malalapud Fox News, si rock legend Ozzy Osbourne na Black Sabbath so inatey la. Si Ozzy Osbourne na Black Sabbath. Antis met ni ya ompatey et angansion met ni. Binuo to ni may banda na Black Sabbath. Kinansion to may Changes. Changes. Marakep met ni impangala to, anggano ontan a masaken la. Okay, aray kaparak iran music lovers, aray rockers, ya singa si Master Sarlo Gonzales. 29 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni ray karuman ya pakabat manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a Commitment to Responsible Gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Usec Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, mga kawani ng PCSO tulad ni Miss Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Siak si Rubio Castro, nakatira sa Manat, Binmaley, Pangasinan. Ang edad ko po, 57, tricycle driver lang ang hanapbuhay ko. Nung napa-check up ako kay Doktor Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Ano, kasi po, yung nararamdaman ko parang iba na yung direksyon na parang hindi ko alam kung nahihilo ako, ano, kaya tumigil na akong pagta-tricycle. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng Ecarma, naging 100 na lang po. Kasi nung umiinom ako ng Ecarma, marami akong, ano, pagbabagong nararamdaman. Saka yung mga ganun, mga nararamdaman ko, nawala lahat. Gaya ng parang nanghihina, yun, nung nag-inom ako ng Ecarma, yun, maraming pagbabago sa buhay ko, saka yung sa sarili kong kalusugan. Sa ngayon, hindi na ako nanghihina, bumabalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng Ecarma. Ako po'y magpasalamat sa Ecarma at ang mga kasama ko diyan. Subukan natin ang Ecarma, gamutin natin sa sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang Ecarma para masubukan ang benepisyo nito. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Extra magic, wag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Stone and mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco. Pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Nangangalahati na ang taon! At bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya, dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department Stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096, series of 2025. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plants, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plants Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Time, it is now 7:38. Oras hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. DWIZ. Orly in the Morning. Okay, tinmawag si misis ko tan imbidio to imay sitwasyon diman ed abung. Linmoob la ed garahe. Maples so iloloob na danum. Sabi to lay garahe. Oh, may abung kod ba, abung nen Kagawad Owen. Danum, atagey lay danum, linmoob la ed abung. Tan samay abung nen Aaron, alooban la na abung. Nako. So, wadtan, ha, ya talagan ayay maples ya itatagey na say danum. Sikato ya, atateng, agagi mi ra, maples, maples. Okay, babasaen ko met ya ay so post nen Attorney Charis Victorio. Aliwa yan reklamo, no ag ingen pantetepet labat, no? Ito agawa. Pigay agew kami lan manlilimas na danum ed loob na abung, aga onleksab so danum. Tan no onleksab man, matantan, napakabagal daw. Alam kong saturated na ang lupa dahil sa sunod-sunod at patuloy na pag-ulan, pero ang inito'y ganitong kalala, kulang kung ikukumpara sa mga nagdaan. Siyempre, araramay dati ya bakantin lote diman, tulad doon sa area mo, di ba? Edwin, hindi ka dating binabaha doon, ano? Ngayon, saturated na ng tubig. O, kasi mayroon ng bagong building doon na pinatayo, ano? Ayun. Wala lay sakey ya building ya impaalagey da diman. May building, siyempre, na impaalagey da, nantabon. Nia tagey to may elevated may building to. Siyempre, mambakplo so danum ed beneg. Ontan to met dimad gilig na abung nen Attorney Cha ya impaalagey da met ya food chain ditan, nia tagey to man, santo agawa. Say danum, ombatik, atateng, agagi mi ra, ditan ed kaabungan. O, ready na ba si Mayor? Ha? Okay, kabaten tayoy sitwasyon, situational report ed panamegley nen Kaaron Liway. Go ahead. Yes, good morning, Kaaron Orly. Kanina, nung pumasok ako para sa 5 o'clock program, ang tubig baha diyan sa may Rizal ay below the knee ko pa. Yung sa height ko na hindi masyadong kataasan, ay below the knee. Pero kanina, nung lumabas ako, mga 10 minutes ago, above the knee ko na, ganun na kataas. Oo. At napansin natin, meron yung paisa-isa na Calasiao jeep na from traffic area, ikot sila, dumadaan sila diyan sa Rizal. May mga nagbabakasakali, pero iilan lang yung dumidiretso sa downtown area. At napansin din natin, paglalakad natin pauwi, yung ibang mga jeepneys, Bonuan, at saka yung mga Lingayen na yung e-jeepney, dito sila kumakaliwa mula sa traffic, kakaliwa sila sa Herrero. And then dadaan na sila sa Perez, pabalik sa Lingayen, kung Lingayen na biyahe, o yung Bonuan naman, pabalik na sa Bonuan. So, counterflow na sa traffic? Yung iba nagka-counterflow, pero yung iba from traffic area, traffic post number 1, kaliwa na sila sa Herrero, palabas sa may Perez Junction. Dahil dito rin sa bahay kanina nung umalis ako, mga 3 inches lang yung taas ng tubig sa loob ng bahay. Ayun nga. Pero sa ngayon, below Nag-post si Esther eh. Na. Oo, sa loob. Pinost ni Esther yung video dun sa bahay. Pumasok na sa loob, sa garahe. Ang bilis ng pagtaas ng tubig. Ganun din dito sa may bukana ng Mayombo, dito sa junction ng Perez, Mayombo at Del Pilar. Napakataas na yung tubig doon. Mas mataas kesa kahapon. So, ibig sabihin niyan, Liway, hindi na ako makakalabas dito, hindi ko na magagamit yung, hindi na makakadaan yung sasakyan pabalik. Mataas. Talagang isusugal niyong ilabas. Kasi mataas, ang pinakamataas, pinakamababa yung level ng kalsada diyan sa Rizal Road. Mukhang mula dito sa junction ng AB Fernandez hanggang lampas ng Bed Box. Although yung baha diyan sa Rizal hanggang dun sa lampas pa ng Lennox Hotel. Pagbaba mo ng tulay dito sa Quintos, pwede pa? Pwede pa hanggang Metrobank yata yun. O antis na may city, antis na Tayas. Pwede pa, pwede pa. Tapos yung mga tao, it's either naka-standby na sila doon. Oh, ang dami na, ang daming sasakyan nung pagpasok ko eh. Oo, kasi mas mataas na ngayon yung tubig, Kaaron Orly. Kanya naman, iilan lang yung dumidiretso papasok sa downtown area. So, ang pagbaba ng paghupa ng tubig, eh, mag-aalas 5 na ng hapon yan o 4:30. So, ibig sabihin, posibleng tataas pa 'to. Tataas pa ito, tataas pa. Kasi ang actually pagtaas niya is 7:45 eh. At saka mapapansin natin, yung tubig medyo brownish. So, galing talaga sa ilog. Galing sa taas yan. Yung galing sa taas, galing sa kabundukan, itong ano na 'to. Tubig baha, although yung panahon naman sa ngayon, kanina nung lumabas akong madaling araw, umuulan. Pero ngayon, medyo makulimlim lang. Oh, so, sana kung ganito lang. Sa area mo doon sa, kuwan, pababa doon sa may terminal, wala na. Lubog na yon. Pagbaba, tama, tama. Pagbaba ng ano, yung green na building dito sa may junction ng Perez at saka Mayombo, pababa, napakataas na yung tubig doon. So nakikita nating dumadaan. Meron naman yung mga truck na nagbabayanihan sila, may madadaanan sila, sinasakay nila paakyat dito sa mas mataas na kalsada. Truck na 10-wheeler o 6x6, mga ganon. Mga 6x6, yung mga pick-up trucks na mataas. Ayan, i-offer naman nila yung sa bandang likuran, nagsasakay sila ng mga ano, ng mga gustong sumakay. Yun. So, yan ang update natin. Yung mga tricycle, umiikot-ikot lang. Perez, dito sa Del Pilar, Arellano, hanggang dyan sa may Bago Tulay, Quintos Bridge. Kasi yun ang mataas. Kung saan umiikot yung ilang jeep, most likely yung iba, yung papuntang Binmaley, Lingayen, most likely daan sila ng Arellano, daan sila ng De Venecia Expressway, palabas dun sa Lucao. So itong, kuwan, mataas na dito sa may porsyon ng ano, porsyon ng lagpas nitong Chinese school. Midvax. Tubig yon, Kaaron Orly, hanggang dun sa may lampas ng Lennox Hotel. Pero passable pa rin sa mga light vehicle, hindi na? Pag nakalagpas sila dyan sa tapat ng Bedbox, kakayanin nila hanggang dun. Kasi mas mababaw ng konti. Mula PUI hanggang Lennox. Ang pinakamalalim is dito sa kanto ng Rizal hanggang sa Bedbox. Hanggang sa lampas ng Bedbox. Hanggang sa Matis, yan yung pinakamataas na tubig, Kaaron Orly. Okay. Oo. Pero pag ano naman, dito sa Fernandez Street, hindi gaanong mataas yung tubig dyan, pero siya, baha pa rin yan hanggang dun sa may, ano, Malimgas. So, hindi ka pwede mag-counterflow, paglabas mo ng Bedbox, daan ka ng Quintos, malalim na. Malalim yung area na yan, Kaaron Orly, hanggang sa tapat ng, ano, City Central. Okay. So, yun, yung lagay. Situational report natin mula dito sa labas, yung ingat-ingat sa mga kababayan po natin. Yan po yung ating update report. Ito po si Liway Manantani. By the way, may problema dyan sa may ano, pataas ng Herrero. Pagliko mo sa bago mag-Quintos Bridge, liliko ka dyan, going to MH, Herrero Toledo Road o Pandayan. Yung lupa doon, nakusukos na, yung bago ka umakyat ng papuntang SM. Tapat ng dating bangko. Tama yun, Kaaron Orly. Kasi sabi ng mga tricycle driver kanina, kasi tamang-tama, paglampas ko ng Quintos Bridge, may lumiko doon, kumaliwa, na bunuan na jeep. Doon ako sumakay. May papasok sana na kotse, sabi ng mga driver, "Wag na ho kayong tumuloy. Mag-about face na lang kasi kayo." Kasi yung ilang meters lang yon bago yung elevated portion nung kalsada diyan sa Herrero, medyo malalim. Saka mataas yung ano, yung kalsada. Hindi mo basta-basta maakyat. Tapos yung approach pataas, mataas. Kaya yung sabi nila, kung kotse lang na mababa o kaya tricycle, sabi nila, iilang meters lang yon, pero sabi na, "Huwag na kayong tumuloy kasi mataas yung tubig." May mga volunteer doon kasi, nung dumaan ako kahapon, may nabalaho doon. May mga volunteers na nag-ano, nagtutulak ng mga tricycle. Dapat sana, bago sila, kwan, tumuloy doon, isara na nila yung ano, daan doon. O kaya lagyan na nila ng ano, ng signage. Warning sign na ang pwede lang na dumaan doon ay yung matataas. Ulitin ko, ilang meters lang yon, pero malalim. Ilang meters bago yung approach, paakyat doon sa elevated road ng Herrero. Yun. So, yung iba, ang ginagawa natin talaga na nag-U-turn, nagka-counterflow dito sa bahaging ito ng AB Fernandez papunta sa traffic area. Ayun. So, dapat siguro tignan ito ng Public Order and Safety Office natin at saka consideration na rin. Bakit? Kasi yung lagay nga ng kakalsadahan. May nakikita ka bang puso ngayon? Wala pa ako nakita. Ay, nabaha din eh. Oo, tama. Kasi yung mga yan galing naman sa mga barangay. Oo. Plus, pag ganitong panahon, dire-diretso rin, although shifting, syempre ilang oras din sila nakababad pag nagdu-duty. Pero lang yung mga naka-duty na ang detail nila ay dito sa mga elevated area. Okay. Pero yan muna, update natin, Kaaron Orly. Ito po si Liway Manantani. May nagtatanong dito, Liway. Victory Liner, Five Star at Solid North, baka may biyahe daw ba going to Manila or vice versa? Balik na lang ako, Kaaron Orly, talakarin ko, punta ako sa terminal para kumuha ng update mula sa, at least sa ano, Solid North at saka Five Star. Kasi ang Victory Liner, ang kanilang loading area ay doon sa bahagi ng Mayombo. Okay, okay. Eh, malalim doon. Tubig din doon eh. Oh, malalim doon, Kaaron Orly. Plus, mahihirapan ang pasaherong pumunta doon kasi walang tricycle na didiretso doon. So, ganyan na sitwasyon, apparently, walang biyahe. Ipuntahan ko muna ang Solid North at saka Five Star para kumuha ng update, Kaaron Orly. Okay, thank you very much. Okay, yan muna ang ating update report. Ito po si Liway Manantani para Giles. O, alarem ha, alarem, atateng agagi mi ra, kanyan at your own risk la no biyahe kayo. Si amigo Napoleon nating lahat, Napoleon ko, tamyamay si ipopost to ra dia ya picture as well as video, ya talagan nalgep. Walay nalgep ya luganan ed garahe to. Nako. Kuanto met diay, nen saman diad Bonuan, agga nadedelap, pero natan danum la ya arum, danum la ray arum ya porsion. Lanti? Aba, panon to kasi ya? Amay ibabaga lanti nen Attorney Victorio, araramay datin bakantin lote ya babatikan na say danum, pinapaalageyan da la ra na building, food chain natan. Siyempre, aman nen pinaalageyan da, nan-backfill ira, nantager ira, inyatagey da. So, antoy nagawa? Aman natan, man-backflow ed saray alet saab iran kaabungan dia ed Bonuan area. Si Edwin Inong, dati-rati, anggapoy danum diman ed area da. Pero nen impalagey da may sakey a food chain ditan, atagtagey, nala, dimad beneg. Okay, nagtatanong si Kuya Boyet sa mga dam update. Ang nagbukas ng gate 6 at 4 is Ambuklao at saka Binga. Pero sinasalo ito ng San Roque. Ang San Roque ay hindi pa po nagbubukas dahil wala pa po sa critical level. Nasa 240 or 245 or 250. Eh, ang level niyan, nasa, ano eh, nasa 280 meters above sea level, kaya malayo pa. Alberto Navarro, si Lorna Sulueta. Wala pang update doon, pero makikita natin sa may area ng Victory, walang pumapasok dahil mataas ang tubig. O, diyan daw sa Basing Binmaley, ha? Underwater ni abung nen Madam Ima Alipio. Sabi ni Benedict, mataas na ang kalsada dito sa Perez, kaso umaapaw naman ang drainage. Bakit ang drainage ang umaapaw, hindi yung tubig? Itong si Okay, Papa Will, ang pagbabalik, Kaaron Liway, go ahead. Yes, Kaaron Orly, galing ako sa Solid North Terminal at saka sa Five Star. Meron naman daw biyahe, diretso naman, kaya lang hindi kasing, palagay ko hindi kasing dami ng mga bus sa regular day. Pero yung sa Five Star, naantay nila yung parating. Sa Solid North, merong naka-standby na doon. Sabi nila, diretso ang biyahe, yung pagdating lang ng mga bus galing Manila. Dahil ang iniingatan nila dito, yung paglusong sa baha ng mga, ano, ng mga bus ay yung computer box. Saan naman sila mag-ano, mag-aantay ng pasahero? Under tubig yun sa area nila eh, doon sa station nila. Yes, pero doon pa rin nagpaparada yung kanilang mga bus. Hindi naman abot yung, ano, yung makina at saka yung computer box nila. Paano yung mga pasaheros na bababa? Ano, sasakay? Yayakyak sa tubig. Dapat itaas niya doon sa may, kuan, Perez. Doon na siya magtambay. Si Solid North Terminal, mukhang nakapagtambak na siya kahit papano. Si Five Star ang hindi pa. Under demolition ata sila eh, di ba? Aha. Tapos, Victory ba yung dinidemolish yung building? Yung Victory, yun yung nasa Mayombo, yung kanilang loading, unloading area. Tapos ang Doon sa may parte ng Mayombo, doon sa may, kuwan, sa banda roon, ano? Oo, yung tapat ng, so, ano, tapat lubog, ng lubog na lubog si Attorney Tamayo ngayon. Oo, yun talaga ang sitwasyon, Ka-Aaron Orly. Ang natanong natin yung isang konduktor kanina, although ayaw niyang magpa-interview ng live, ang sabi niya, ang problematic area lang na dinadaanan nila na mataas ang tubig baha, ito lang bahagi ng ano, dito lang sa Dagupan and Calasiao. Yun. Paglampas daw ng Calasiao, kung ano man yung area na may tubig baha, ay okay na hanggang Metro Manila. Sa NLEX, wala din daw problema. So, yun, diretso, may biyahe, kaya lang hindi kasing, unlike before na andyan naka-standby yung mga bus na iba. Dati-rati ang nababaha dyan sa Bulacan, Pampanga, ngayon, Angeles, ngayon, paatras na yung tubig, papunta na rito. Wala daw problema doon ngayon, Ka-Aaron Orly. So, andito ako sa Bukana ng Mayombo. Ito yung sa junction ng Perez, Del Pilar at saka Mayombo. Ito yung approach. Ayan, may nabalahura dito na eight-wheeler truck. Oo, oo, yun. Tapos meron yung Delivery truck yun eh, delivery truck. Delivery truck niyang New Star. At meron yung kuliglig na paakyat dito. Kinulang ng ano, ng Gasolina. Pangalan nito, ng buwelo. Oho. Ayan, nabalahura din siya. Kasi puno siya, puno siya ng pasahero. At eto ngayon yung actually maaasahan pag ganitong mataas ang baha. Itong maaasahan ng mga pasahero dahil yung makina niya, eh, nakapatong lang dun sa front area. Eh, kung yung kuliglig ay maabirya, tayo pa kaya? Eh, nahirapan siya dito sa paakyat. Kasi yung approach na to, natatambakan ng graba. Eh, syempre, nag-slide na kasi yung iba eh. Kaya uneven na yung approach. Nakusukos na. Nakusukos na. So, yan po. Ulitin lang po natin, may biyahe ang Solid North at saka Five Star. Siguro ganun din ang Victory, kaya lang dadaan sila sa mataas na tubig baha. Okay. Thank you, thank you. Update natin mula sa mga terminal. Muli, ito po si Liway Manantan, Iparraguirre. Ayun, so, si Lorna Kerubin Sulweta, may biyahe daw galing or papunta ng Manila. Yun ang sabi doon sa may dispatcher ng mga buses, according sa interview ni Kaliway. Sa Bangusville, mataas daw ang tubig. Eh, paano kasi lalabas ang tubig diyan? Mababa kayo. Mataas ang kalsada dito sa may kwan. Eh, diyan din ang daan. Diyan ang, actually, yung kalsada dito sa Bonuan na Boquig, bababa diyan lahat yan sa, yung tubig, bababa lahat diyan sa Bangusville. Kailangan gawa kayo ng kanal papuntang dagat. Idagdag mo pa yung tubig galing diyan sa, ano, hatchery na yan na binubuhos nila sa inyong daanan. Nako! Pasensya na kung di ko ma-mention yung mga pangalan nyo kasi di ko maintindihan eh. Kung antoran kangaranan irara yan, naisulat yo ni kasi iray ngaran nyo. O, sabi ni kwan, binago ni Dominic, ni Benedict Dumayas ang sabi, "Mataas na ang drainage pero umaapaw pa rin." Oh, anong umaapaw? Yung drainage o yung tubig? Ikaw talaga. Ang kulit mo! Umaapaw ang drainage. Hindi po drainage ang umaapaw diyan, yung tubig. Oh, ditan ed Santa Barbara, tagi met lay danum, kuanen Joe Perez, sarado met iman so pwesto to ditan ed AB Fernandez Avenue. Kaya saya babalanti, aperdi negosyo, di ba? Aparalyze. Dakel so naparalyze ya kintayo natan. Saray negosyo, tatay gagi mi ra, apirpirdi ra raya. Dakel so aga kapantrabaho, dakel so aga kapanlako. So, delikado. Paano to kasi ya onsempet? Maglalakad na lang, manyakyak ed danum. Say kuanto diay, Oh, dito sa Kareenan, ang lalim ng baha na dito sa loob ng bahay namin. Namimigay ba kayo ng bota? Bigyan nyo naman ako. Ayos, ah. Pati bota ba naman, eh. Di ba maraming bato diyan? Oh, hindi bota, bato ang nandiyan sa Kareenan. Humingi kayo kay Kagawad, dati-rati Rose, si Kagawad Primi, di ba? No pista inatey et mamparinta na bota, o baka mayamay ni ra may bota diman. Tepet yod si Karding, Kagawad Karding. Oh, asinggeran yoy barangay kapitan, Makmak Gutierrez. Ag kami mangiiter na bota. Actually, kailangan mi met so bota. Amay, anong tawag mo dun sa bota na yon? Yung overall? Overall? Oh, dito kanina, chinat nila kanina, pero nabura na eh. Yung overall na, ano, bota sa kapote. Wa. Parang alam ko, weed yun eh. Yun ang gamit ni Tata Angeles bago pumasok, oh, yan. Sabi niya, wala. Paano yung papasok? Lugi na naman. Oh, marami na naghihintay ng relief goods. Sabi dito, wala raw silang makain. Nako, sinabi ko na nga sa inyo, bago pa darating yung tubig na yan, eh, mag-imbak na kayo. Kailangan meron kayong mga storehouse o imbakan ng pagkain. Dapat naka-ready tayo lahat. Hindi natin dapat iasa yan sa gobyerno. Paano kung hindi na nagbigay ang gobyerno? Hindi tayo kakain. Yun yung sinasabi ko sa inyo eh. Kailangan talaga na, ewan ko ba? Ha? Bakit tayo umaasa palagi? Huwag tayo kasing kwan eh. Kailangan self-reliance yan. Ha? Kailangan self-reliant tayo, hindi yung umaasa, umaasa tayo sa ibibigay ng gobyerno. O, sabi ni Daniel Aurelio, sa Maluwed, tubig na ang kalsada. Di ba ang taas ng kalsada ninyo dyan sa Maluwed? Eh, tapos tubig, eh, di paano yung nasa kabahayan? Antabay kod technical side, si Richard Ulanday tan si Ka Edwin Inong. Ingat, ingat! Huwag magtampisaw sa baha para yung mga mikrobyo, bakterya, virus, maiwasan po natin yan at hindi po tayo magkasakit. Mahirap, bawal ang magkasakit. Mahirap yan. Kung hindi po natin magamot, eh, ikakamatay po natin yan. Talaranan nyo la so programa na Karambola. Salamat ed saratay suporta yo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and Orly in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download.